Kubanjwe abantu abangaphaya kwe-244,000 kweli ngexesha leholide zehlobo kwizenzo ezahlukeneyo zolwaphulo-mthetho. Nge-28 uma kuvalwa wonke umuntu okumele arejiste uzaba rejistile ngoba asifuni ukubona izingozi esezazibona. Abanikazi bezipaza shops kwiphondo laseGauteng bayabongozwa ukuba babhalise phambi komhla wama-28 apha kuFebruwari nekungumhla oqingqiweyo wokuvalwa kobhaliso. We must do everything possible to revoke iparoli yakaJanuzi Walus simlande abuye futhi la country and serve his time in jail. Usihlalo we-ANC eGauteng uPanyaza Lesufi umemelela ukuba lowo wabulala uChrisani uJanuzi Walus makabuyiselwe entolongweni ngokuba akabonakalisi kuzisola ngesenzo sakhe. Sinamkele kwindaba zethu andamba indodwa andamba nophumza sikhumba noyitolikyo lwimi lwezandla Botani Mzonzundu. Umkomishana lamapolisa kuzwelonke uNjengele Fani Masimula namhlanje unikezele ngengxelo malunga nempumelelo yamapolisa eqinisekiseni ukhuseleko kweli ngexesha leholide zehlobo. Uthi ke kwabanjwa abantu abangaphaya kwe-244,000 kwaye wongeze ngelithi amapolisa akwazile ukuthintela ulwaphulo-mthetho kwiindawo ezineqondo eliphezulu ziziganeko zolwaphulo-mthetho. Kanti iinkcukacha ezithe vetshe ngeli nqaku sawuphinda sibuye nazo. Ethetha kwintlanganiso nonondaba umkomishinala wamapolisa uMasimula uthe eliphulo libe yimpumelelo kwaye amapolisa akwazile ukubamba abantu abaninzi ngamatyala ahlukeneyo naquka ukubulala, ukudlwengula nokuphanga kuxhotyiwe. People arrested for murder and attempted murder were 4,501. Arrested for rape and attempt were 3,983. 27,640 arrested for assault GBH and 17,311 for common assault. 4,675 were arrested for dealing in drugs, while 27,000 for possession of drugs. 10,042 were arrested for dealing in liquor. 1,952 were arrested for legal possession of firearm, while 1,380 were arrested for being in possession of illegal in possession of ammunition. Kufutukiswe abemi bangaphandle abayi-1,700 nababanjwe ngelixa ukuqhuba iphulo ivala umgodi nalapho ke kwahlangulwa abombi mgodi abangekho mthethweni eStilfontein kwiphondo laseMntla Ntshona. 458 firearms and 12,000 rounds of ammunition have been seized during operations across the country. 283 trucks, 303 vehicles, and 84 big machinery are also amongst the confiscation from illegal mining operations. uMasimula uthi iphiko lezobuntloli kweli linikwe uxanduva lokuphanda amapolisa amane nabanjwe ngokuphathelene nokuqhwesha kukaJames Chwayedi nowaziwa ngelika Tiger. The acting provincial commissioner, Major General Asaning, did launch an investigation, form a team to probe this specific case. And as I said, up to so far, we were able to identify the 4 police officers, and they have been arrested. The case is before court. I can't get into the case itself. Obviously it's the investigators that knows their case. Isebe lespolisa sele liqeshe abaqeqeshwa abalinganiselwa ku-5,600 nabaza kuqalisa uqeqesho kule veki siya kuyo. In keeping with our promise to increase personnel and ensure more boots on the ground, we are pleased to announce that this week there is those new trainees that are joining, as I said, starting to undergo the basic police development learning program. Umkomishinala uthi iphulo le-Operation Shanela liza kuqhubeka ukunqanda ukuqatsela kolwaphulo-mthetho kwaye amapolisa
azaqhubeka nokubeka iliso elibukhali kwimigodi eseStilfontein. Kwiindaba zethu neniziphathelwa eNewsroom Africa, ndinguSitheliswa Bheja eHatfield, ePitoli. Ojongene nezezimali kwiphondo laseGauteng uMnumzana Lebogang Mayile uthe liphondo sele lifumene izicelo zokubhalisa izipaza shops eziyi-9,000 kwaye izicelo ezingaphaya kwama200 sele ziphunyeziwe. uMayile unike ingxelo namhlanje mayelana nomgama oselugangathiwe kwinkqubo yokubhaliswa kwezipaza shops kweli phondo. Ukubhaliswa kwezipaza shops kuza emva kokubhubha kwabantwana abangaphaya kwama20 ngenxa yokutya izimuncumuncu ezityhefekileyo nekutyholwa ukuba bazithenga kwezi venkile zasekuhlaleni. Emva kokubhubha kwabantwana kumaphondo ohlukeneyo ngenxa yokutya ichips ezinetyhefu nabazithenga kwizipaza shops, umongameli weli uCyril Ramaphosa wakhupha umyalelo kunyaka ophelileyo wokuba zonke izipaza mazibhaliswe ngokusemthethweni. Ojongene nezezimali eGauteng Lebogang Mayile uthi osomashishini mababhalise amashishini wabo phambi kokuba kuvalwe le nkqubo. Nge-28 uma kuvalwa wonke umuntu okumele arejiste uzaba arejistile ngoba into right ukuthi bayenze leyo into elungileyo because asifuni ukubona izingozi esezazibona sagcina futhi siswelekelwa ngabantwana. Sifuna ukuthi sivimbe ezinto before ziqala. uMayile uthi abathengisi abathengisa ezikolweni bazokwaziswa lisebe lezemfundo kweliphondo mayela nomkhombandlela wokuthengisa kulonyaka ezikolweni. Omama abathengisa ezikolweni bazawunikwa ithuba lokuthi baqhubeke ezikoleni kodwa i-department yemfundo la eGauteng isazokhipha imithetho yokuthi uma basesikoleni kumele baziphathe kanjani futhi kumele bayenze kanjani ukuthi bathole ithuba lokuthi bathengise. Asina nkinga nokuthi bathengise ezikolweni kodwa sifuna ukwenza sure ukuthi uma bathengisa bayavikeleka bona, siyabavikela, sivikela nabantwana futhi. Inkqubo yokubhalisa kwizipaza shop iza kuvalwa ngomhla wama-28 kule nyanga. Kwiindaba zethu kuChannel 163 noziphathelwa yiNewsroom Africa, ndinguLumka Bhekindawo eRhawutini. Emva kokupapashwa kwebali elingobomi bosapho lakwaWillard eMotherwell eGqeberha kwijelo losasazo iNewsroom Africa nakwiindaba zethu, umbutho iNyathi Foundation uzibophelele ngokuncedo olusapho ngeemfuno zomngcwabo wonyana walo Aldi obeneminyaka esi-9 ukwathembise ngokulakhela indlu ezakuba likhaya kananjalo bancedise ngeepasela zokutya rhoqo ngenyanga. Iinzame zokulwa nengxele elikakhethekile kusapho lakwaWillard sibangele isilonda esingenakuphola emva kokusweleka konyana walo uAlti. uAlti usweleke ngoko nangoko emveni kokusela isiselo esinetyhefu ngethuba begqoqa imigqomo yenkukuma notata wakhe. Noko kunjalo umbutho waseGauteng iNyathi Foundation wolule isandla kolu sapho. Nyathi Foundation decided to step in because at Nyathi Foundation we restore humanity. And at Nyathi Foundation, we don't want to see anyone going to sleep with an empty stomach. We do a poverty alleviation. So now, when we saw the story, the chairperson told us that, you know what, you go and look for these people and you find them and we help them. We want to take care of all the funeral costs and we want to help them in a long term. We don't want to come today and give them food and do everything. From there, tomorrow we forget about them. Umama kaAlti akakwazanga ukuzibamba utsho ebalisa ngeminqweno yonyana wakhe. I can't. I know my son wishes he's coming through. He said, I tell his daddy yesterday, his dream was to be a pilot. And he said, Ma, I want to build you a house, a 3 story. And he said, I'm not going to stay there. He said, I'm going to be in the sky, I'm going to fly, but I'm going to send you the money. He was just doing that. The money is going to come. And I see now this is what happened in my life. Lo mbutho uthi uzimisele ke ukubuyisa isidima sabo bonke abantu abasokolayo kumasipala uMbaxa iNelson Mandela
ngokuqinisekisa uphuhliso lwezakhono. Usihlalo ANC eGauteng uPhanyasa Lesufi uye wagxeka kabukhali abo baqikelela ukutshabalala kwe-ANC watsho esithi lo mbutho womelele kwaye usaphethe. uPhanyasa uphinde wamemelela ukuba lowo wabulala uChris Hani uJanus Walus makabuyiselwe entolongweni ngokuba akabonakalisi ukuzisola ngesenzo sakhe. Le ntetho yenze kwimibhiyozo yephondo yalo mbutho yokufinca iminyaka eli-113 wasekwayo lo mbutho nemibanjelo yekilokishi yase-Alexander eRhawutini namhlanje. Usihlalo we-ANC Youth League eGauteng utyhole inkulu baphathiswa yaseGauteng uPhanyasa Lesufi ngokutyumba iinkokheli zikarhulumente ekutyholwa ukuba zijongela phantsi umsebenzi walo mbutho. Uthi amagosa aphazamisana neli qela kufuneka aphendule okanye izithende zijonge entla. But we also know, Comrade Phanyasa, you have employed officials that sabotage the work of the ANC and policies of the ANC in government. And these officials, they've got guts to even say they've got protection from political leaders in this particular province. Usihlalo we-ANC eGauteng ngumnumzana Phanyasa Lesufi uthi umbutho we-ANC womelele kwaye usaphethe. The ANC still exists in this province. We are proud of you, comrades. There are others that thought this rally will not succeed because they've already written us a death warrant. Ngethuba echaza ngamaqhinga okuvuselela nokuqinisa imanyano yeli qela, uLesufi uthathe ithuba nalapho avakalise ukuba aphinde abuyele entolongweni uJanus Walus njengoko engabonakalisi ukuzisola ngokubulala owayesakuba ngusosiba wombutho wamakomanisi uChris Hani. We must do everything possible to revoke iparole yakaJanus Walus and send our soldiers le Poland simlande abuye futhi la country and serve his time in jail. Kusenjalo unondyebo jikelele we-ANC uGwen Ramokgopa uye wakhwelezehlela kumaqela aphikisayo esithi awanawo amandla okoyisa i-ANC. The DA has midgeted, it has plateaued, it can't go any further. The EFF is declining dismally. The MKP, even if it seems strong, we know that many of our people were deceived by their message. uLesufi ubhengeze ukuba lo mbutho uza kwamkela amalungu angaphezu kwe100 nabuyela kwi-ANC kwiintsuku ezizayo. Inzalelwane yaseDutywa eMpuma Koloni uZilungile Anise uwelwe ngumqa esandleni emva kokuba ngummi wokuqala ukuphumelela iwonga le-Honor Talents nalapho aphumelele i-Global Design Award. I-Honor Talents liqonga nelixhobisa ulutsha kwaye likwanika ithuba kuba libonise ngemisebenzi yalo kwicandelo lezobugcisa. Zilungile, siyakwamkela, enkosi ngexesha lakho. Kuthetha ukuthini kuwe ukubhengezwa njengommi woMzantsi Afrika wokuqala ukuphumelela iwonga le-Honor Talents Global Design Award? Ndiyabulisa kuwe Lisa, ndiyabulisa nakumbaphumeleli. Kuthetha into enkulu kum ukuphumelela kule award. Ithetha into yoba ikhona i-growth ezokwenzeka kwi-career yam and bendiqala ukungenelela i-international competition. So indivuyisa kakhulu into yokuphumelela kule award. And ithetha uba there's going to be advancement in my career as an artist and as a designer. Zilungile, xa usiva naxa ucinga ingaba kutheni umsebenzi wakho uye watyunjwa kwaye khawusicacisele banzi ngale design nethe yakuzisela wonga? Honestly, ndicinga uba lubabalo lukaThixo, but xa sendiyicalucalula ndicinga uba kukugqama kwe-artwork nokuba yahlukile. Kule competition ye-Honor Talents kwakukhona ii-categories eziyi-5 umuntu okufanele azingenelele. Kukhona le category ye-culture. So ndakhetha le category ye-culture ngoba bendifuna ukubonakalisa ukugqama kwe-heritage yaseMzantsi. So ndathetha ngobanzi ngokuba i-heritage yethu yahlukile ndafocus. So ndicinga uba zezo zinto ezenze ndawina kule competition. Uyifumana phi inkuthazo yokuvelisa umsebenzi wakho? Inkuthazo ndiyifumana ekuphumuleni umholo wemvakalelo nezaziso zoluntu.
Emsebenzini wam ndisoloko ndicalucalula iimvakalelo zam endigqitha kuzo ebomini. Ndifumaniseke uba eluntwini asikuthandi uthatha xesha ukuba sizicalucalule izinto esihamba kuzo nee-emotions ezisishiya nazo. So ndiye ndithathe ixesha ke ngoku ndicalucalule ezi zinto ezinjenge-grief, ezinjenge-loss nezinye. Ndiyenza le nto kuba ndifuna uzikhuthaza mna nokukhuthaza nabanye abantu, i-audience yam, ukuba bathathe ixesha bacalucalule iimvakalelo zabo ukuze bakwazi ukuphula and also baphiliseke. Luthini uluvo lwakho zilungile kubudlelwane phakathi kwezobugcisa neteknoloji? Ubudlelwane kubugcisa neteknoloji yinto eyakhe yandinceda. So ndithetha from personal experience xa ndisithi ndikhuthaza nabanye amagcisa ukuba they must try and explore and venture to ukusebenzisa i-art neteknoloji. Ii-competition ezinjenge-Honor Talents zivula amathuba for amagcisa akwazi uku-expand ii-career zabo and also find other ways of making income. Ngoba ufumana ithuba zocollaborator with international brands, ufumana ithuba locollaborator nabantu abangekho balapha eMzantsi xa nelizwe jikelele. Xa ujongile yeyiphi indima edlalwa ngezobugcisa nedesign eluntwini? Ndikholelwa ukuba indima edlalayo iindaba zobugcisa inkulu kakhulu, ngoba i-design yinto esiphila ngayo singabantu noba siyiqaphile na. Iimpahla ozinxibayo zenziwa zii-designers, indlu ohlala kuyo yi-idea ye-designer, i-art zii-ideas ze-artist. Yonke into esiphila ngayo ephumelelisa ubomi bethu okanye esivisa ubumnandi yinto egqithe kwi-designer okanye kwi-artist. Sibambe ngazo zibini ke kuzilungile. Masijonge imozulu yanamhlanje neyangomso. Kanti komnye umdlalo oqhubayo weBetway Premiership, Mamelodi Sundowns ibethe iGolden Arrows ngamanqaku 3-0 eqandeni. Kamnandi mawethu.